أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini, pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ini suatu pasal pada menyatakan halak, yaitu bercukur atau bergunting rambut kepala. Dan sanya telah terdahulu bahwasanya halak itu satu rukun dari segala rukun haji dan umrah. Maka tiadalah hasil tahallul melainkan dengan dia, melainkan pada orang yang tiada rambut kepalanya. Bermula sekurang-kurang halak itu yaitu mencukur atau menggunting rambut itu di dalam melaksanakan haji dan umrah, menghilangkan 3 helai rambut daripada rambut kepala dengan dicabut atau dicabut atau ditunu atau digunting atau dicukur atau lainnya daripada segala jalan pada menghilangkan dia. Sama ada hilangnya akan dia dengan sekali atau beberapa kali. Maka tiada memadai halak itu dengan kurang daripada 3 helai rambut, dan tiada memadai 3 helai rambut yang lain daripada kepala, dan tiada memadai 3 helai setengah, dan tiada 3 helai setengahnya daripada rambut kepala dan setengahnya daripada rambut lainnya, dan tiada memadai menghilangkan sehelai rambut atas 3 kali. Jadi di dalam kitab sini bujur-bujur rinci lah, bujur-bujur jelas. Di antara rukun haji dan umrah itu ada halak bahasa Arab. Bahasa kitanya begundul atau becukur, begundul atau begunting. Memotong rambut, tapi rambutnya nang di atas kepala kita. Memotongnya itu 3 helai. Ketiganya itu rambut nang di kepala. Kada boleh sahalai aja atau kurang daripada 3 tadi. Sahalai aja kada sah, 2 helai kada, 3 nah itu bagus, itu nampas. Di mana yaitu ketiganya rambut nang ada di atas kepala. Apa misalnya di sini di atas kepala ini 2 helai aja, bulu batis sahalainya kada boleh. Ada boleh dicampur lawan yang lain.
Atau misalnya sahalai aja ditataknya 3 kali, kada boleh juga. Sahalai aja cuma ditataknya 3 kali, kada sah juga itu. Kada boleh juga. Pokoknya 3 helai rambut atau 3 lembar rambut ditatak, dipotong atau digundul. Caranya kayak apa? Hendak ditatak kah? Hendak digunting kah? Hendak dicabut kah? Kada bisa gunting, dicabut aja nah. 4-5 helai sah aja. Hendak digunting kah? Dicabut kah? Dikuyak kah? Sarahnya. Pokoknya rambutnya itu terpisah lawan kepala. Sebanyak hitungan 3 lembar, 3 helai rambut. Kada boleh kurang. Mun labih pang bagus. Mun labih bagus. Begundul misalnya bagus. Lebih afdal. Jadi tuntung tawaf, tuntung sa'i. Selesai sa'i, gunting rambut. Sekurangnya 3, lebih bagus. Lebih daripada 3 bagus. Nang 3 tadi 3 kali pang menatak di sini sebilah misalnya, di sini sahalai, di sini sahalai, di sini sahalai. Boleh aja. Yang penting 3 helai. Kurang pada 3 helai ada sah lagi tahallulnya itu tadi. Dan jika dan demikian lagi, jikalau menanggung orang yang ihram yang sudah tawaf, dan sunat bagi orang yang tiada rambut, babang misalnya sudah habis rambutnya, sudah begundul, sudah orang hanya datang di Makkah, hanya masuk Makkah itu kan berumrah. Kalau sudah babaya malamnya mah ambil mikat pulang. Sedangkan rambut habis sudah bakas digundul siang tadi. Bakas umrah nang pertama habis sudah digundul rambut di kepala. Bah itu Bang, malamnya ambil mikat pulang, berumrah pulang, rambutnya habis. Kayak apa caranya? Sunat bagi orang yang tiada rambut pada sekalian kepalanya atau pada setengahnya melalukan lading pencukur itu atas kepalanya supaya serupa ia dengan mereka yang bercukur. Nah habis rambut kayak apa? Nah dihawarakan di kepala aja nah. Misalnya lading. Nah dilaluakan di kulitnya tuh aja. Jangan disayat. Dilaluakan di kulitnya. Karena rambutnya habis. Kalau tadi dah rambutnya habis sudah, laluakannya dilewatakan aja. Ladingnya pisaunya ke kulit kepala. Atau gunting nah ditatakan. Gayanya aja tah. Gayanya aja. Kenapa jadi gayanya? Karena rambutnya ada dah. Jakanya ada rambutnya, ada gayanya, memang bujuran gaya itu. Tapi karena rambutnya ada dah, paksa ya model kayak itu. Dan lagi sunat ia mengandung sedikit daripada misi. Dan janggutnya. Tetapi yang baru tumbuh kemudian daripada masuk waktu bercukur tiada disuruhkan menghilangkan dia, karena yang wajib mencukur rambut yang syamil ihram atasnya. Nang 3 lambar tadi tetap wajib rambut nih. Tapi pulang disunatakan sisingot digunting bila ada sisingotnya. Sedikit aja lawan janggut digunting 2 tambahi. Rambut sudah sisingot pulang. Enggak ada tahu sisingot kumis. Hanyar janggut sedikit. Itu sunat kayak itu. Tapi nang syaratnya nang wajibnya rambut nang di kepala. Andai kata rambutnya kada ada, maka ladingnya pisaunya diliwatakan di kepala atau guntingnya digunakan seperti ada nang dipotong, walau kada ada nang dipotong. Dilakukan dikerjakan nang kaya memotong rambut padahal rambutnya kada ada lagi, habis sudah digundul tadi. Hanyar kena janggut, hanya sisingot, hanyar janggut. Bibinian pang ada, bibinian itu banyak habis rambut. Ada parlo itu sisingot pang, kada ada bibinian besisingot kan ya. Ini nang lalakian kisahnya.
Bibinian pang bejanggot, ada kambing. Kalau kada salah, kambing bini tah bejanggut kan. Mun lalakian nih kan bejanggut lalaki aja lah. Mun manusia nih, menang bejanggut lalaki aja. Kalau bibini kalau kada salah ada janggutnya tuh bibinian. Binian. Kalau lalakian sunat bisi janggut. Nah bejanggut. Cuma kalau bisi janggut tuh nang bagus dirapiakan, dibagusakan. Nah orang bejanggut tuh diusut ini berpahala, memusut-musut janggut berpahala. Harus sama lihat gini kan, kau aja memikirkan gitu. Musut tuh ini. Jika orang ada bisi janggut bang, apa nih pusut-pusut? Sereda. Orang bisi janggut, nah sunat itu diam. Kehujanan nih, misalnya kehujanan datang di manakah? Betaduh di gardu atau di pelatarang, melihatkan mayujan sambil kusut, mengganang mengingatakan Rasulullah sidin katujuh memusut janggut. Kibatullah ya, bicaranya apa ya? Menggenggam akan janggut, sambil melihat banyu hujan turun. Nang diingatakan Nabi. Kenapa jadi mengatakan Nabi? Karena menuruti gawian sidin. Nabi bejanggut, sidin senang memusut kene. Nah kita memusutnya itu membayangkan kaya gawian. Kita membayangkan pekerjaan yang sudah dikerjakan Nabi. Kayak ini Nabi caranya memusut janggut sidin. Kan ada pahalanya. Dia melihat banyu hujan turun jadi pahala. Maka bisi janggut bang, apa nih kusut-kusut? Gigi lah, ada dah. Jangan diwarahakan orang bejanggut tuh. Mentangan seorang kada bejanggut, menghina-hina kepada orang yang bejanggut-janggut. Jangan. Orang yang dituruti Nabi, orang yang dituruti Rasulullah. Nang kada bejanggut ya kada apa-apa. Nang bejanggut jangan menghina kepada nang kada bejanggut. Nang bejanggot itu bagus apabila niatnya mengikuti Rasulullah. Nang kada bejanggot bang, kada usah dihina-hina. Kada usah dihina, kada usah dicaci, kada usah dimaki, kada usah. Karena takabur pulang seorang merasa hebat daripada nang kada bejanggot. Asa remeh, asa inting, orang asa rendah pada seorang orang nang kada bejanggot nih karena kurang mengamalkan sunnah Nabi, lalu dianggap orang remeh inting. Jangan. Mungkin dinya sunnah nang lain banyak aja digawinya. Mungkin sunnah seorang bejanggut tapi kada bisa bewitir. Inya kada bejanggut bewitir taros. Nah, di bidang situ inya hebat. Jadi kada usah hinaan kan. Nang bejanggut syukure janggut itu. Nang kada bisi janggut pa, ya badiam mah. Nang bisi janggut syukure kusut kenena. Nah. So, nyala. Kurang Arab tuh katujunya di pusat sini. So, ada jonan ditampar Arab memusut. Kenapa memusut sambil berjuhud ke itu sarek kayaknya. Sunat. Apa yang bisa kita kerjakan? Apa yang bisa kita lakukan, kita gawi, kita kerjakan, nang itu pekerjaan nang sumbernya dari Rasulullah kita ikuti. Ikam nih misalnya kada bejanggut, tapi ikam bersiwak, nah di situ ikam lebihnya. Situ, aku nih bejanggut, tapi aku kada bersiwak, nah kalah aku di bidang siwaknya. Ikam pulang misalnya kada bejanggut tapi ikam bersiwak, nah menang ikam di bidang situnya. Pokoknya di manalah apa yang bisa dikerjakan segala sunnah Nabi itu kerjakan. Sambil menggawain itu sambil dibayangkan, dihayalakan kayak ini nah caranya Rasulullah melakukan ini. Ya kayak ikam bersiwak tenang. Berniat kayak ini Rasulullah hendak sembahyang. Kayak ini Rasulullah hendak membaca Quran. Kayak ini Rasulullah membaca kitab. Kayak ini Rasulullah setiap masuk ke rumah bayangkan. Itu bagi orang yang bersiwak. Bagi orang yang berjanggut tadi, yang akan gini, musyahadahnya Rasulullah. Bagi orang yang bisa minyak haram, ini waktu berminyak haram mengatakan menuruti gawian Rasulullah.
Bagi orang yang bersurban, menuruti waktu memasang surbannya itu niatnya mengikuti Rasulullah. Pokoknya hati kita itu jangan jauh dengan Rasulullah. Di dalam mengikuti Rasulullah, di dalam mengikuti cara-cara beliau, di situ bujur-bujur hati itu di dalam melakukan perbuatan yang dikerjakan atau yang diperintahkan, yang disuruh, yang disyariatkan oleh Rasulullah, maka di dalam melakukan itu hendaklah hati kita terbayang dengan Rasulullah yang menyuruhnya atau yang mempraktikannya. Itu ngarannya mutabaah zahir dan kelakuannya mengikuti Rasulullah, hatinya pun mengikuti kepada Rasulullah. Pandangan hatinya kepada Rasulullah, kelakuannya mengikut daripada Rasulullah. Kelakuannya menuruti Nabi, hatinya mengingatkan Rasulullah, nang menyuruh atau nang menggawi itu asalnya gawian. Jadi nang mana bejanggot, kawan mau syahadakan Nabi. Nang baisi minyak haram, banu minyak haram. Harus sarang cium-cium ka baju itu. Ya di jurang jar cium-cium bila pina bagus baunya kada bagus anyar berpikir minyak haram. Kita berminyak haram itu kada akan mencari bau nang nyaman aja, nang ianya hagan menuruti Rasulullah. Nang ianya tak hagan mengumpati Rasulullah. Kayak kita bersikat gigi dah, bersiwak tah kada nang hanya untuk membersihi gigi aja bang, kada nang ianya mengikuti Rasulullah. Kayak bejanggut kayaknya nang kada mikirakan nang kita belangkar kadanya bang, nang ianya mengikuti Rasulullah. Bersurban kayaknya nah, kada nang mikirakan karena bagusnya karena apanya, nang ianya tanah mengikuti Rasulullah. Kayak itu aja diutamakan kita itu hati adalah mengikuti dan menjalankan apa-apa nang dipraktikkan atau nang disyariatkan Rasulullah. Mutabaahnya jirang tuh mutabaah mengikut. Bagus caranya mengikuti Nabi. Jadi nang bejanggut bersyukur karena bisa mengikuti Nabi. Nang kada bejanggut ya kadanya. Kita nang bejanggut jangan menghina kepada orang nang kada bejanggut. Patujar kada pindah kada padahal janggut ada. Kenapa mah kada mau bejanggut? Jangan. Suruhannya aja din kada berpaksaan. Kan itu kalau sunnah tah. Sunnah itu apabila dikerjakan dapat pahala, bila kada dikerjakan kada berdosa, kada menyakitkan artinya toh. Maka kita nang kada ampun aturan, maka kita menyakitkan kepada orang nang kada menggawi. Salah. Allah Ta'ala aja kada menyakiti kepada orang nang meninggalkan sunnah. Nabi nang ampun syariat, nang ampun gawian asalnya sidin kada mahina kepada orang yang kada mengerjakan sunnah. Kita nang kada ampun urusan itu mahina. Padahal kita banyak lagi kekurangan dan kesalahan. Jangan. Salah kita itu caranya. Kita melaksanakan ibadat, kita bersyukur. Kita kau menuntut ilmu, kita kau menuntut mengaji, kita kau menuntut ilmu, kita kau beribadat, baca Quran, baca salawat, bersyukur kepada Allah atas perbuatannya atas nikmatnya nang dinampakakannya lawan kita, atas rahmatnya nang dinampakakannya kepada kita, jangan menghina ke orang-orang. Pokoknya sesuatu nang menyebabkan sesuatu tah nang menyebabkan orang sakit hati itu ganal dosanya. Kita telah menanawakan orang tapi memalukan seseorang, itu sudah disiksa 70 tahun di dalam api neraka apabila si orang itu kada ridho. Misalnya kita nilah menyembeti orang tah. Kita nih menyembeti mahina atau kita nih menyembeti atau mahina
atau apa namanya pokoknya ijik-ijik lah bahasa lawan orang lain, niatnya supaya menenawakan orang nenek tapi menyakitkan kepada orang nenek, maka kita mendapatkan azab kena dari Allah selama 70 tahun di dalam api neraka apabila si orang itu tadi kada ridho lawan kita. Sarik inya supan inya malu disambeti. Misalnya aja contohnya ada orang lewat di jalan nih, orang lewat di jalan. Lalu kita sambat misalnya, wah jadi kita itu bagung lalu misalnya. Mentang-mentang awaknya tuh rendah, parutnya ganal. Misalnya tuh. Jadi kita tuh bagung lalu tatawaan nang lain. Inya bang, inya kada senang. Jakanya inya wani tamparnya kita daripada sakitnya, daripada kada senangnya. Jakanya inya tuh ada keberanian lawan kita sudah ditamparnya, kita sudah dipukulnya, tapi karena kada berani, padahal luar biasa sariknya, kada nyamannya, malunya. Maka si perasaannya nang kayak itu tadi, apabila kada mengampuni kepada kita, kada meridhoi kepada kita, maka dengan sebab itu kita dimasukkan Allah ke dalam api neraka 70 tahun. 70 tahun neraka, kada kayak 70 tahun dunia. 70 tahun neraka itu setahun di neraka, sehari di neraka itu sama lawan 1000 tahun di dalam dunia. Jadi jangan. Jadi apabila kada rambut, ada jualan yang lucu kawannya. Umrah sekali nih, tuntung sudah umrah, rambutnya habis begundul. Umrah kedua, katiak disuruhnya kalau kawan minta cukurakan. Rambutnya habis, maka katiak nanti disuruh. Kawannya pulang, hakun aja mana takakan. Dikira jadi ibadat. Padahal kada itu. Bila rambutnya kada ada lagi, maka guntingnya atau pisaunya tadi diliwatakan jadi kulit kepala. Nang gaya kayak memotong juata, walau kada ada barangnya. Itu pangsuruhannya, kada nama mendustai kan ya gitu. Kada nama mendustai Tuhan kan. Memang kayak itu suruhannya. Memang kayak itu aturannya kayak itu. Dan kemudian pulang sunat tadi sisingotnya ditatak sedikit saja dan janggutnya. Tapi janggut nang baru tumbuh kemudian daripada masuk waktu bercukur. Jadi disuruh menghilangkan dia karena yang wajib mencukur rambut yang syamil ihram. Dan sunat mentakhirkan bercukur kemudian daripada meluntar jumratul aqabah pada hari raya dan mendahulukan dia atas tawaf ifadah. Kayak itu aturannya lah. Jadi imbah sudah napa? Imbah sudah meluntar jamratul aqabah, urang bahaji nih. Urang bahaji tuntung. Urang bahaji itu kan dari Arafah, kemudian Muzdalifah, kemudian meluntar jumratul aqabah, kemudian misalnya ka Makkah tawaf sa'i. Imbah sudah meluntar nih, anyar becukur, itu nang afdal, itu nang sunat. Mentakhirkan kayak itu. Tapi itu biasa berat pekerjaannya. Orang nang banyak menggawi bang, melaksanakan bang, kadang-kadang dari Arafah ke Muzdalifah meluntar jumrah, habis itu dipotong, dipotong rambut. Kayaknya tawafnya biasa. Kenapa? Supaya bujur-bujur tahallul sudah. Karena apabila kada bercukur memeliharanya berat, memelihara ihramnya nih. Karena apabila belum tahallul,
Walaupun sudah meluntar Jumratul Aqabah, tapi belum bercukur, itu masih lagi wajib mentaati peraturan di dalam umrah, dalam ihram itu. Jangan mencabut rambut, jangan bawa wangi-wangian. Wajib nih itu lagi. Jadi orang banyak mengerjakan, ada yang kadang-kadang mulai Arafah, ke Muzdalifah, balik ke Makkah, tawaf sa'i, cukur. Nah, isuknya kena hanyar ka Mina meluntar. Ada juga nang kayak itu. Jadi bisa udah melapaskan pakaian ihram, bisa berganti pakaian biasa, tinggal satu aja lagi larangan, yaitu berjima dengan suami atau dengan istrinya. Adapun larangan yang lain kalau sudah tahallul, kalau sudah cukur, itu kada masalah. Tapi kalau jima itu masih belum bisa lagi. Selama belum sempurna bujur lagi. Dan sunat mulai bercukur pada pihak sebelah yang kanan daripada kepala. Dan sunat bagi yang dicukur itu menghadap kiblat, dan sunat mengucap takbir kemudian daripada selesai bercukur. Jadi apa ya? Nang bercukurnya menghadap kiblat. Berarti kiblat ke sini. Nah, berarti nang bercukur tuh mukanya hadap ke sini. Nah, kita nang mencukur akan kayak ini, membelakangi kiblat. Nah, ambil tiba kanannya, tatakakan tiba kanannya, hanyar ke atasnya, hanyar ke tiba kirinya. Bagus gitu caranya, sunat gitu. Jadi menghadap kiblat, nah kayak orang nikah juga tah. Sebenarnya orang nikah tuh sunat arah pengantinnya itu kamu ke kiblat. Kayak ini nah. Sini mah nikah apa? Di sini pengantinnya. Jadi mukanya itu muhanya itu pas ke kiblat. Itu sunatnya itu. Kadang-kadang kita kada beraturan. Ya kalau nikah tuh kada beraturan. Kemana ampahnya ada tahu? Menyesuaikan di mana di situ ada pelaminan. Nah, apabila pelaminan di situ misalnya, nah kayak pacarannya supaya menghadap pelaminan. Padahal nang bagus itu menghadap kiblat. Jadi kan bila nikah lah ngatakan cari posisi nang pas nang nikahnya itu menghadap ke kiblat. Itu sunatnya. Orang bercukur nih sunat kayak itu juga. Mati Pak? Nah, disuruh wajib menghadap kiblat bila sudah berada di dalam kubur. Dengan posisi menganankan kiblat, menghadap kiblat dengan posisi tiba kanannya. Jadi kepala sini kalau nih, kepala sini dihiringakan pas muhanya ke kiblat. Buka kena jaraknya tuh ikatnya tuh nah dibuka. Ciumakan ke tanah. Itu kan kayak apa aja orangnya tuh, itu tuh sugih kah, bapangkat kah, nang tuhuk dihormati muliakan orang kah, tetap harus kayak itu masuk kubur, tetap harus kayak itu masuk kubur. Apabila kuburnya itu kadada banyunya, kadada airnya, maka jasadnya itu langsung berabah di tanah situ. Dengan menghadap kepada kiblat. Kalau banyunya, kalau tanahnya itu misalnya banyak banyunya, penuh dengan air, maka disuruh untuk memakai peti. Bahasa kita tuh tabala. Nah, orang berbuat di tabala itu kayak apa? Behiring juga. Supaya jangan begulak mayatnya nih. Nah, dikajali belakangnya itu lawan tanah. Han kayak apa aja nih itu hibatnya. Nang pangguring kah kayak itu juga. Nang pangguring kah capat kayak itu juga matinya. Behiring ke kiblat juga. Nang pangguring tahu ya kalau pangguring. Semua seberata kain kapan dijarat, kemudian muhanya dihadapkan ke kiblat. Habis sudah. Bila sudah kayak itu toh, habis sudah. Kisah-kisah kehibatan tuh habis sudah.
Kecuali nang baharaga lagi orang nang hibat urusan kebaikan. Itu lagi nang baharaga. Dihargai di dalam kubur, dihargai di atas kuburnya. Itu aja lagi. Nang bujur-bujur baharaga hidup itu. Nang bujur-bujur berharga diri itu adalah orang-orang nang hidupnya selalu di dalam ibadat. Di dalam kuburnya diluaskan oleh Allah, dijadikan daripada kebun surga, dikirim bau daripada surga, kuburnya diluaskan, dihiasi, kemudian dikirimi bau daripada surga. Adapun di atas kuburnya dihargai orang, dihormati orang, diziarahi orang. Inilah orang-orang yang hidupnya berusaha selalu di dalam kebaikan. Kabar pulang nampang guring, tak intok pulang kisah mati. Satu mat saja nang. Mudahan disayangi bini aja pang nampang guringnya nih. Mudahan disayangi bini aja nampang guringnya. Banyak pahalanya tuh nang mengaminakan. Mendoakan orang baik kelak, mendoakan orang baik supaya disayangi bini. Karena nyemun bininya panggari gitan liwar muar malihat tak melaki pangguring. Makanya tadi mudahan nang mana pangguring ini disayangi benar oleh bini. Nang babinian nah, menang kada babini pang, talambat babini. Kenapa? Kada melihat lawan bibiniannya orang guring aja. Supanan jo bang sebenarnya nantu hati yang teguring. Ini supanan aturannya tuh. Akan haja kawa ma ariti. Maka nantu hak ada kawa ma ariti. Akan tuh nah. Kawa ma ariti. Nang tuha kada kawa ma ariti. Aturannya supan lawan kakanakan. Nyija kakawa kurang tuha tuh ibat beda kakanakan ya lah. Karena makan tagancang. Makan tagancang, kakanakan sedikit makannya ada nang taganal nang tatuhani tak banyak makannya. Kenapa jadi kalah lawan kakanakan? Kakanakan bisa nak kawa menahani matanya kada mengantuk kada teguring. Ada nang tuha-tuha nang gana-ganal sebagiannya kada tahan marit. Kalapahan aku aja. Kalapahan macam-macam digawi. Kakanakan tuh lapah lagi mun dilihatnya begaya tuhnya. Kakanakan tuh apa-apakah digawinya kan lapah lagi. Jadi digunting mulai sini. Baca Sudan itu apa? Tuntungnya baca takbir Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu takbir kah? Dan mereka bercukur dan lagi sunat. Dan sunat mentakhirkan bercukur kemudian daripada meluntar Jumratul Aqabah pada hari raya dan mendahulukan dia atas tawaf ifadah. Ini mun kawa ini memelihara bagus benar. Nyesah aja bang telah. Sah aja itu tak. Imbas sudah tawaf tadi langsung cukur. Imbas sudah meluntar tadi langsung cukur, sah aja. Cuman yang lebih banyak lagi pahalanya selesai samuaan hanya bercukur. Kenapa? Jadi banyak pahalanya karena memelihara jua lebih berat. Menjalankan itu ibadahnya lebih berat. Makanya lebih banyak nilai pahalanya. As-sawab ala qadri ta'ab. As-sawab ala qadri ta'ab. Pahala itu tergantung kepada lapahnya menggawi. Labar pulang nama ngantuknya tak intok pulang. Berapa menit imbah di anu ternah agak pulang turun pulang kapal asalnya cagat gitu nah kayak ini juga asalnya bercagat tetap tatawa aja umpatan bakal ada lawas sabar pulang hanyarnya didoakan dak kawa ya telah nasib hendak jadi nusian nang pangguring
Coba-coba nu karoba cacing lah. Biasa orang nampang goreng itu perlu nginuk cacing. Nukar kana. Apabila masih hiji lagi obat cacing sudah, minum sudah. Masih hiji lah pangguring, masih hiji pangantukan lagi. Mungkin usianya nang jadi cacing. Jadi itu becokor tadi sunat hukumnya. Pada hari raya dan mendahulukan dia atas tawaf ifadah. Hari raya kalau orang melaksanakan meluntar Jumratul Aqabah itu waktunya hari raya Idul Adha. Ya, hari raya Idul Adha itu luar biasa keistimewaannya. Hari raya besar adalah hari raya Idul Adha. Hari raya itu macam-macam. Hari raya itu Idul Fitri. Habis sempurna puasa Ramadan 30 atau 29, habisnya itu hari raya. Kemudian setiap minggu hari Jumat hari raya. Cuma hari raya yang terbesar adalah yaitu hari raya Idul Adha. Itu hari raya yang terbesar adalah hari raya Idul Adha. Itu kalau jar orang-orang nang hendak mati dalam keadaan husnul khatimah, orang-orang nang hendak mati husnul khatimah, di antaranya caranya untuk mendapatkan mati husnul khatimah, di antaranya memperbanyak ibadat pada malam nang 5, yaitu pertama malam 8 bulan Dzulhijjah ngarannya tarwiyah. Nomor 2 malam 9 ngarannya malam hari Arafah. Nomor 3 malam Idul Adha atau 10 Dzulhijjah. Nah, sebuting 4 saja, ada 4 saja. Sebutingnya malam hari raya Idul Fitri. Barang siapa malam-malam nang 4 macam tadi dipakai malam itu dalam ibadat yang terbanyak daripada guring dan daripada melakukan nang lain-lain daripada guring, pokoknya malam hari raya Idul Fitri, Idul Adha, malam tanggal 8 Dzulhijjah, malam tanggal 9 Dzulhijjah, 4 malam itu banyak dalam diisinya di dalam ibadat, sedikit daripada guring dan lainnya, maka orang itu seakan-akan wajib masuk ke dalam surga. Orang itu diwajibkan Allah masuk surga. Kenapa jadi kayak itu jar? Maka wajib masuk surga karena Allah akan memberikan kepada orang itu kebaikan-kebaikan atau dihidupkan Allah hati mereka itu di dalam melakukan kebaikan-kebaikan. Jadi orang yang hendak banyak melakukan kebaikan, orang yang hendak mendapatkan hidayah dari Allah supaya hidup menjadi orang yang baik sehingga mendapat kemuliaan dari Allah, wajib masuk surga, yaitu hidupkan 4 malam ini. Idul Fitri, Idul Adha, dan hari 8 malam 8 hari bulan Dzulhijjah, malam 8 malam 9 bulan Dzulhijjah. Jadi 8 Dzulhijjah, malam 8 Dzulhijjah, malam tarwiyah ngarannya, malam 9 Dzulhijjah ngarannya malam hari Arafah, malam 10 Dzulhijjah ngarannya malam hari Idul Adha, sebutingnya malam hari raya Idul Fitri. Orang yang menghidupkan 4 malam ini dalam ibadat yang banyak, maka orang itu selalu mendapatkan kebaikan dari Allah sehingga orang itu wajib masuk ke dalam surga. 4 macam pancingannya hendak dapat kebaikan. Ada juga pulang di dalam hadis yang lain. Ada 5 malam nang apabila kita menghidupkan
Apabila kita banyak mengisi dengan kebaikan, niscaya Allah akan selalu menghidupkan hati kita untuk beribadat. Pertama, malam 12 Rabiul Awal, malam dilahirkannya Rasulullah. Kedua, yaitu malam 27 Rajab, malam Isra dan Mi'rajnya Rasulullah. Ketiga, yaitu malam nisfu Sya'ban, malam nisfu Sya'ban. Keempat, malam 2 hari raya. Kelima, malam Jumat setiap Jumatnya itu. Bila malam Jumat itu banyak dalam ibadat. Kemudian malam hari raya banyak dalam ibadat. Kemudian pulang malam 27 Rajab banyak dalam ibadat. Malam lahirnya Nabi banyak dalam ibadat. Malam nisfu Sya'ban banyak diisi dengan ibadat, maka orang itu akan diberikan Allah hatinya untuk selalu bergairah di dalam melakukan kebaikan. Walau orang sudah kada tapi ada lagi gairahnya, inya tetap diberi kegairahan ibadat itu oleh Allah dalam hatinya. Maka apabila hati telah bergairah untuk berbuat kebaikan, niscaya orang itu akan rajin anggotanya dalam kebaikan karena hatinya sudah bergairah berdahulu. Apabila gairah hatinya kurang, otomatis awaknya itu, badannya itu kuler menggawe. Tapi apabila hatinya itu rajinan bergairah, maka badannya, awaknya itu bergerak dengan rajin dalam kebaikan itu. Nah itu orang perlu. Jadi malam ini bulan apa nih? Bulan Rajab kelak. Nah 27 Rajab belum lagi nah. Nah apabila 27 Rajab ya nak, ada yang mengatakan, ada yang kalau almanak tuh ada beberapa macam, ada 2 macam. Ada yang mengadakan 27 Rajabnya malam Jumat, ada juga malam 27 malam Sabtu. Nang mana dipakai yang keduanya? Malam Jumatnya itu banyak di dalam ibadat, pas saja juga. Kemudian malam Sabtunya pun banyak dalam ibadat juga. Arti banyak itu, jika misalnya malam telah mulai jam 6 sampai jam 5. Mulai jam 6 sore hitungan malam tak sampai jam 6 pagi 12 jam kalau telah. Nah, lalu misalnya mulai jam 6 sore itu nah sembahyang maghrib, bewirid macam-macam, beisa, kemudian saruan pulang begitu. Saruannya lawas pulang sampai setengah 12 pulang, jangan ada guring dulu di rumah. Apakah dibaca sampai jam 2 misalnya atau setengah 2? Berapa ada lagi? Setengah 3, setengah 4, setengah 5, setengah 6. Andai kata nih. Berarti 4 jam aja lah kita nang dibawa istirahat. 4 jam aja, nang 8-nya bilang dalam ibadat aja, itu ngarannya menghidupkan malam. Ada juga orang nang awal malamnya kada seberapa ibadatnya, tapi sudah mulai jam 12 sampai subuh kada baguringan, apa-apakah dibaca sidin nang jadi ibadat. Nah itu ya juga ngarannya termasuk juga. Nah kakak itu pang lagi ya kakak kita gawe inilah. Karena nang mempengaruhi matinya hati nih untuk beribadat itu banyak benar. Nang mempengaruhi matinya hati kita untuk beribadah itu banyak. Karena nang mempengaruhi matinya hati, nang mempengaruhi penyebab matinya hati kita nih banyak. Oleh karena itu cari pulang, kenapa nang menyebabkan hati hidup untuk beribadah kepada Allah. Bila dibiarkan hati kita nih, wah ini mati itu Pak. Kada tabuka sama sekali dalam ibadat. Karena banyak nang mengotori. Kan kekotoran dosa ini nang menyebabkan hati itu gelap. Hati itu terhalang dari rahmatnya Allah, dan halang daripada hidayahnya dari Allah. Itu penyebabnya. Nah, jadi penggairah perangsangnya hati tadi Pak, malam-malam itu digunakan dalam ibadah. Ada yang kita nih saban minggu, ya malam Jumat. Apabila malam Jumat tuh banyak dalam ibadat, insya Allah sampai saminggu akan datang tah rajinan aja beribadat nih. Sampai pulang ke malam Jumat, bahwa pulang beribadat nang banyak isinya.
Apa-apa aja digawe ya sumbayang qadaan bagi orang nang bahari banyak kada sumbayang. Amalannya apa aja membanyak mengisi waktunya tuh apa? Amalannya sumbayang qadaan, sumbayang qada bagi orang nang banyak qadaan nang kada tagawi bahari. Kemudian pulang membaca Quran, membaca salawat, membaca istighfar, membaca tasbih, itu enak dibubulike. Sampai kena sa 3/4 malam. Nangka itu aja ibadat, nangka itu ibadat aja digawe. Maka orang itu akan mendapatkan kegairahan hati dalam beribadat dalam semingguan itu. Karena malam Jumat sampai malam Jumat beribadat pulang, bergairah bertambah pulang, gairahnya ibadat, rajin pulang menggawi ibadatnya sampai kena ke hari Kamis malam Jumat diisi pulang jaka kayak apa harnya, jaka kayak HP nih. Bila pas dipakai baterainya pina sedikit lagi kis pulang. Ya nang hakon mencis di masjid-masjid tuh bandak. Haram hukumnya. Haram. Banyak orang nang mencis HP itu na bandah di masjid tuh haram. Kenapa jadi haram? Itu HP seorang tuh keperluan masjid tak ada kah? Sedangkan orang bebayar listriknya itu duit wakaf untuk masjid. Haram hukumnya ini kayak dilanggar nih. Contohnya. Kayak dilanggar sini nah, ikam mbak Anda mencis HP di sini haram hukumnya. Kenapa? Orang membayari hagan keperluan langgar. HP ikam tuh hagan keperluan langgar kan? Mun HP ikam tuh hagan keperluan langgar misalnya agan mengetahui jadwal sembahyang, agan menyatel apa kaset mengaji sambil menghadang waktu sembahyang supaya rame orang kalanggar bergairah. Berarti bagus kalau ada maslahat untuk kepentingan untuk memakmurkan langgar itu boleh aja. Kan bisa HP kamcis dilanggar sini, tapi baterainya nang kamcis tadi itu berfungsi untuk memakmurkan langgar, meramiakan langgar atau masjid. Di antaranya dengan sebab ikam mencis HP tadi, lalu bisa menyatel orang mengaji, orang ma'ayat, macam-macam. Lalu orang bergairah kalanggaran ke masjidan atau tabangunan daripada guring, lalu orang berjamaah kalanggar masjid. Itu termasuk boleh hijak karena untuk kemaslahatan atau kemajuan atau kemakmuran itu masjid. Itu boleh. Tapi mun kada ada manfaatnya kan langgar masjid. Mencis HP di masjid, mencis HP dilanggar, di mana bepadahnya itu? On Allah Ta'ala aja. Bepadahnya Allah Ta'ala. Apabila bertemuan, aku banyak melihat tentang itu. Ada di Mesir Haram. Ada Anda di Masjidil Haram mencis tuh. Sedangkan orang itu mesti berniat hagan membayariakan listrik langgar, listrik masjid kadada akan membayariakan di saurang tuh kadada. Jadi hati-hati jangan mencis HP dilanggar di masjid, kada boleh. Lain jaka untuk kemaslahatannya itu juga. Untuk kepentingan langgarnya masjidnya itu kada masalah. Mun kada ada kepentingan apa-apa. Aikam tuh misalnya naik ke langgar, naik ke masjid, katik ke kipas angin. Apa ikam diulah dilanggar di situ? Untuk makan badannya kepanasan, Anda berkipas, kada boleh. Karena orang mengulahkan memasangkan AC atau napa kipas angin ini untuk orang nang beribadah di situ. Mun ikam kada saling ibadatan di situ, belalu mengatik neto jadi dosa ngarannya. Karena kada sesuai dengan niat dan tujuan orang. Jadi mun hendak juga telah ke masjid ke langgar mengatik kipas angin langgar, mengatik kipas angin atau AC langgar masjid. Nah, bawa beribadat, membaca salawat kah, baca istighfar kah, sampai taguring.
Taguring kan kada buara. Damang itu kada masalah karena inya baamal kalau taguring ada ini baandah guring bakurina. Tidak boleh orang mau membayariakan hadahagan seorang guring. Orang coba takon aja. Pian tu membayariakan lakat langgar masjid hagan ulun mences HP ya. Kita takon membayari. Pian adalah tujuan hagan mences HP ulun. Hagan menyamani ulun mences HP ulun adalah tujuan. Aku jisidin tahu ulun ikam kadam. Apalagi beniat tangga itu. Kemudian pulang coba takone orang nang membayariakan listrik, bayaran listrik langgar atau masjid tu nah. Pian membayariakan listrik langgar masjid tu nah, termasuk supaya ulun nyaman guring di dalamnya. Ada dah, mesti orang hendak membayariakan rekening listrik langgar masjid itu supaya untuk orang nang beribadat di dalam situ nyaman, kawa bisa. Seorang kada beribadat dipakai nangka itu, jadi hati-hati sedikit saja harta lah nang tamakan nang kada bagus nang tapakai nang kada bagus itu menyebabkan ibadah kada diterima. Sedikit saja melakukan nang kada bagus itu kebaikan kada diterima. Ya nang hidup tuh mau taros pikiran. Yang hidup tuh nang kacau terus, kelakuan kada baik terus. Kenapa? Karena nang jadi dosa nih saling banyakkan digawi. Nang jadi dosa tuh saling banyakkan digawi. Orang hendak dapat kebaikan tuh kalau orang berjauh daripada nang kada baik. Bila orang tuh sudah berjauh daripada nang kada baik, Allah Ta'ala memberi nang baik. Contoh lah. Kalau orang tak kada mandi adalah timbul namanya bersih adalah. Justru karena mantuk mandi, karena sudah mandi, lalu di situ kelihatan bersih. Datangnya nang baik sesudah nang kada baik hilang. Apabila kita lah diri kita nih hendak bersih tapi kita kada menghilangin nang kotornya kada bisa jadi bersih kalau nang kotor kada dibersih. Jadi kenapa jadi hidup itu tagawi nang kada bagus saja khilaf lah kada ingat lah macam-macam karena kada aasaan masih menggawi nang kada baik betul. Jadi orang berjauh daripada nang kada bagus tuh nah dulu. Biar misalnya belum tagawi nang bagus, biar belum tagawi nang bagus, tapi nang kada bagus tuh jauhi. Hari ini sakakalinya sumbahyang kada, pamainan pulang umpat. Sumbahyang kada, besaung hayam umpat pulang. Menuntut ilmu kada, berhutang riba, rajinan pulang. Sumbahyang kada, berhutang riba, rajinan. Kemudian sembahyang kada lawan kuitan pulang durhaka. Sembahyang kada lawan anak bini pulang kada tak urusi. Itu awit kada bagusnya kena hidup tuh. Itu nang mau salajur hidup tuh kada mau baik. Orang pabila kita tuh hendak jadi orang nang baik, kayak apa aku nih supaya tak baca salawat. Padahal aku tahu aja arti salawat tuh dan tahu aja keuntungan orang baca salawat, tapi aku kan tak baca kayak apa supaya tak baca. Sedangkan umurku ini makin berkurang. Makin berkurang, kematian makin mendekat. Kebaikanku kada tapi tak jalani, kada tapi tak kerjakan. Sedangkan kebaikan aku tahu dan manfaatnya tahu, tapi aku kada menggawi. Apa sebabnya? Nah kayak apa caranya? Kayak orang bungul bener aku nih. Dasar bungul jopang lah. Aturannya kayak itu, diselidiki hidup itu kenapa jadi kebaikan-kebaikan itu sekadar tahu aja. Kenapa aku nih kada membaca Quran padahal tahu baca Quran tuh banyak pahalanya. Kemudian menguntungkan kepada kehidupan dunia dan akhirat. Dan Qurannya tahu membacanya bisa. Kenapa aku jadi kada tagawin kayak itu? Kenapa aku jadi lawan duit diri saya?
Padahal aku beisi duit ada, aku beisi usaha ada, duitnya ada, pulang. Kemudian aku tahu lebih menguntungkan nang disidakahkan daripada nang ditabung. Karena nang ditabung kada menguntungkan. Adapun nang disidakahkan itu nang menguntungkan. Tahu aku duitnya ada, pahalanya duitnya ada, lawan pahala aku perlu, kemudian hendak jadi orang baik pun ada juga perasaan, tapi menggawinya kada. Kenapa jadi kayak itu beratnya sayangnya? Lantaran dosa sama kamu. Coba dijauhi dahulu. Biar kada tagak, misalnya kita nih kada tagawi ibadat. Nah, dipelihara aja, nah kada baik dahulu. Memang menggawi ibadat itu kan, kalau kita tuh meninggalkan kayak apalah jar, tapi disuruh menjauhi kebaikan, menjauhi kejahatan. Apabila menjauhi kejahatan tuh otomatis baik aja dah, bujur. Tapi ada ibadat itu, gawian itu, atau maksiat itu, nang salahnya gara-gara kada melaksanakan. Contohnya ya tadi. Hendak bepandir nang kada bagus, kadusa gin. Menyebabkan kulirnya aku beribadat. Ada jadi. Hendak bana sudah bakar remote muntung nih bakar rampot. Hendak bana sudah muntung nih bakar rampot nih hendak sudah. Mendustai orang hendak benar mulut kita nih udah. Hati itu hendak benar menggunakan mulut nih untuk mulut kita nih hendak benar sudah menggunakan mulut nih untuk berdusta hendak benar, cuma kaganangan mun kulaksanakan ini makin tertutup kebaikan kena lawan aku kada jadi. Nah ini nang mau tabuka kena kebaikan. Kemudian pulang melihat ada nang haram, ada talihat tajanaki tadi pina nang besalawar singkat bibinian nih. Hendak membuli kicangang nih pulang kan munta cangangi kada apa-apa mun nang kada buara, tapi mun nang diulangi sengaja pulang itu nang jadi dosa. Ada bibinian misalnya nang pakaiannya kada pakaian bakarudung kada besalor singkat tacangangi sudah sedikit sakacangangi sakale langsung dipindah penglihatannya. Nah, lalu ada hati nih bageritik hendak pulang membuliki cangang. Oh, kadosa. Mun kubuliki cangang jadi dosa. Apabila jadi dosa, mahalang kepada terhalang kena kada jadi kena Allah mendatangkan kebaikan lawan aku. Mun aku masih menggawi nang dosa nang kaya itu. Kada jadi. Nah, maksudnya nang kaya itu teh. Hendak pulang berusaha, ada orang menawari na jurang berhutang kah? Bila ikan berhutang kaina sabulan bayar bunganya saini. Aduh sahana bujur aja pang. Mun modalnya banyak kaina keuntungannya ganal itu bujur aja. Tapi inilah yang menyebabkan kaina aku kada tahu arti beribadat, kada tahu arti berbuat baik lagi karena tertutup dengan dosa ini. Lalu hatiku kaina kada kepingin lagi dengan kebaikan. Nah, itu dijauhi maksudnya kayak itu dulu. Pinarami kakawanan ini menyembet nang kada bagus, hinaan lawan orang, cacian lawan orang, baik bulik daripada bakawan daripada mendengar kawan nang kayak ini. Kenapa? Karena mun mendengar nang kayak ini yang menyebabkan karena hatiku ini kada tabuka beribadat, lalu jauhi. Muntung mulut tadi jauhi daripada berucap berkata-kata nang kada bagus, talingan jauhi daripada mendengar nang kada bagus. Melihat penglihatan jauhi daripada melihat nang kada bagus. Makanan tadi ini haram hukumnya, ini syubhat hukumnya, ini riba hukumnya. Aduh sayang parut kok mun diisi nang haram dari riba dan syubhat itu. Karena kada bisa, kada dapat hidayah aku dari Allah Ta'ala. Kada jadi, biar aja hidup sederhana, nang penting beribadah jalan. Nah, maksudnya kayak itu tah. Hendak berdusta tadi, hendak menyakiti orang, sudah siap. Nah, lawan orang nih sudah siap. Kaganangan mun ini na gugur ke kepala buhannya nih nah. Mun ini nih gugur ke kepala buhannya nih bincol panginya. Tapi aku cagernya kada tapi pa ibadat lagi karena Tuhan sarik lawan aku melakukan yang haram ini kada jadi.
Apabila kaganangan dosa tah, apabila kita tah hendak menggawi nang salah nang jadi dosa, kaganangan itu nang penyebab hidayah. Itu nang penyebab apa kada diberi Allah hidayah, lalu kita meninggalkan itu, maka disitulah kita kena hendak dapat terbukanya segala kebaikan. Yang kebaikan itu kan dapat nang situ saya ini pang, harus dahulu menjaga diri daripada nang diharamkan kayak itu. Hanya apabila sudah bagus kayak itu, lalu kena gampang mendapatkan kebaikan. Apabila diri orang bersih itulah diandaki apa aja bagus saja. Bagus. Orang tah manusia tah dirinya bersih daripada kekotoran-kekotoran. Lalu diandaki baju bagus, diandaki apa aja bagus. Tapi kalau sudah dirinya kotor, dirinya kurang bersih, diandaki apa aja makin menyebabkan jeleknya penampilan orang itu makin kada bagus. Jadi kalau sudah akhlak kelakuan nang bagus itu mulai dijalanakan, menghindari sesuatu nang kada bagus, disitulah kita hendak mendapatkan kebaikan dari Allah. Guring pula. Nah, di surah Kibibinian nama. Nah, belawan nama. Sini situ menyuraki, di sini menyuraki juga sama. Mudahan berjodoh lah. Nah, kada babunyi nanti sebarang diduangkan dan berjodoh. Lawan siapa? Kada berjodoh tuh. Kada tanto pang lawan nang ada tuh. Bisa aja lawan jin kena kawin. Nah jadi itu caranya. Bahkan Imam Ghazali mahalusi lagi, bukan hanya meninggalkan nang jadi dosa, bahkan meninggalkan sesuatu nang kada jadi dosa tapi kada jadi pahala, itu jauh juga. Jadi dosa kada, jadi pahala kada, tinggalkan. Itu. Kalau kita hendak dapat kebaikan dari Allah. Kalau kita tak hendak dapat kebaikan dari Allah. Jadi jangan diandalkan kalau misalnya menggawi dosa ini jar kayaknya bertaubat apa gampang aja diampuni aja, jangan. Bujur aja diampuni dosa tapi memperlambat kita dapat hidayah itu. Iya pulang, runtuh pulang, kalau puk mata. Atau keluar kan dulu beti muas itu nah ada keran banyak ada di kolam tuh menyelam kan di situ dulu. Ya, nama-nama ngantuk nih keluaran lo beti muas dulu situ nah. Beti muasan dulu. Anu aja nyet jam berapa nih? 9:30 ha. Yalah. 9:30 lewat sedikit aja nyet. Ikam mun di Makkah paling maghrib nyet. Mun asa kada tahan mariti bawa keluar dulu. Beti muas ka situ. Atau beguling-guling di timukan tok ah. Ya apa ini? Satu mat hendak guring mata. Kayak apa hendak beramal nang banyak. Bagus Jepang, bagus tapi pulang bagus pangguring daripada orang nang banyak pikiran nang kada kau guring tuh. Cepat gila nang itu. Unang pangguring ini lambat gila. Putungan ada pang. Putungan orang sugih ya lah. Putungan orang sugih. Ini bagus nang bagus ta. Bila kita tah apakah? Kalau apalagi lawan anak lamun bisi anak. Kerikitan menamalan anak tuh. Baik disambat nang bagus saja anak tuh. Hibat beuy anak pun ini. Sak mung kada maasih kene. Mudahan jadi gubernur. Nah, misalnya tah. Daripada bapak andir nang kada bagus. Jaran anak pun ini dasar kada pintar. Dasar kada baik nenek. Ganang bang seorang siapanya. Seorang kuitannya bila anaknya kada pintar, abahnya bang enggak?
Inya kan itu. Kalau kita hendak mahalusi itulah di dalam kalau kita tuh hendak indah, kalau kita tuh kada mau jahat lawan orang. Di dalam kejahatan orang terhadap kita, disitulah kurang pandainya kita menghadapi orang. Ini lawan orang. Orang jahat lawan kita, berarti di situ masih ada kekurang pintarannya kita baik lawan orang. Seandainya kita pintar menghargai, memperhatikan orang, orang kada mungkin jahat lawan kita. Kecuali hasad, nih hasad lain lah. Kalau hasad itu dengki itu, walau baik kayak apa aja kita tetap inya kada katuju. Tetap kada katuju. Nabi tuh kayak apa lagi hebatnya? Nabi itu kayak apalagi akhlak sidin mulianya, tetap saja ada yang kada senang. Siapa? Yaitu orang-orang nang hasud atau orang-orang nang kada dapat hidayah dari Allah. Ini orangnya kada hasud kada, orangnya kada hasud. Kemudian pulang Islam juga, orang Islam juga, orang beriman juga kada hasud seorang, tapi kada katuju lawan seorang. Jangan orang tuh disalahkan. Di mana pintangan seorang kada bisanya lawan orang, jadi orang sampai ke ini lawan seorang. Itu aja kalau kita bisa anak, bisa bini. Kenapa jadi biniku nih kasar lawan aku? Kenapa jadi anakku nih kada paasian lawan aku? Itu kesalahan bukan di inya, tapi ada di lawan kita. Ada lawan kita. Kenapa jadi bini kita kasar? Seorang juga katanya berduit. Seorang juga kada tapi manasihati. Seorang juga katanya mau beribadat, kasar Selama manusia itu kada diarahkan tunduknya kepada Allah, maka kita kada akan berharga di sisi manusia. Nya kita hendak berharga tuh lawan siapa aja. Kita nih lah bila hendak kita nih bakawan hendak dihargai kawan, kita nih bisi bini hendak dihargai bini, kita bisi anak hendak dihargai anak. Itu jalannya sebuting aja, arahkan bini kita, arahkan anak kita, bawai kawan kita di dalam kebaikan, di dalam pengabdian kepada Allah. Apabila kita bisi anak, bisi bini, bisi kawan, kita bisi kawan, bisi anak, bisi bini, semata-mata rami urusan dunia aja, kadada sama sekali saling memperhatikan di dalam kebaikan, maka di situ kita ada jahatnya kena lawan orang itu. Situ ada jahatnya kena lawan orang itu ada. Tapi kalau kita hendak selalu dalam kebaikan, selalu kita hendak baik dengan orang itu, jalannya dibawahi orang itu di dalam kebaikan. Kadusan yang memulasakan sisingot lawan anak, enggak tak kadusan. Wibawa seseorang itu, dikala seseorang itu membawa kepada Allah. Sewaktu kita mengajak orang itu kepada nang diridai Allah, nang disayangi Allah, nang dicintai Allah, maka di saat itu kita mendapatkan kasih sayang dan kecintaan dari orang terhadap kita. Kita atau misalnya hendak karena apa? Karena itu sesuatu nang menguntungkan lawan orang. Jadi kita jangan mun hendak disayangi orang, mun hendak dicintai orang, mun hendak dipengaruhi orang, mun hendak diri kita ada wibawa di perasaan orang, ya jalannya kayak itu. Diarahkan apa diri orang dan apa yang ada di diri orang itu di dalam kebaikan. Misalnya kita lah bepatuhan lawan orang sugih. Kita nih mau bepatuhan lawan orang sugih. Orangnya dibawahi ibadat, kemudian hartanya dilajari menggunakan kepada nang jadi ibadat, maka kita tuh selalu disayang oleh orang itu. Berharga tuh kita lawan orang itu, karena orang tahu bahwa orang kita itu menguntungkan orang. Ya siapa aja apabila menguntungkan orang, orang tuh sayang. Siapa aja yang merugikan orang, orang gak disayang.
Rasulullah tak kenapa jadi dicintai orang banyak? Karena Rasulullah kenapa jadi wajib dicintai? Karena Rasulullah kenapa jadi kita wajib mencintai? Kenapa jadi Allah menyuruh mencintai? Karena sidin makhluk nang paling menguntungkan daripada nang paling menguntungkan terhadap nang lain diciptakan oleh Allah. Seluruh makhluk diwajibkan Allah mencintai kepada Rasulullah. Kenapa? Karena beliaulah makhluk nang dijadikan Allah nang menguntungkan bagi makhluk nang lain. Sabarataan orang cinta. Jadi kalau kita hendak disayangi kayak apa aja rakunin kenapa? Kalah bila bakawan sini kada mau awet. Bakawan di sini bakalahi juga sudah. Bakawan di sini bakalahi juga. Bakawan lawan ini kada mau baik juga. Kenapa jadi kada mau baik itu bakawan orang? Karena di situ kita kada ada menanamkan kebaikan lawan orang. Selama kita bakawan sekadar rame-rame kayak itu urusan dunia aja, kada ada menanamkan kebaikan di diri orang dan kada mengarahkan kebaikan kepada orang, maka kita akan ketinggalan terhadap orang itu. Kada jadi pandangan orang lagi. Ya ke bepatuhan orang sugi sudah atau bepatuhan orang bepangkat lah jari mun kawa pian lah tampulu pian bepangkat nih perhatikan orang-orang nang kada mampu tuh nah orang nang kada bauba kada kau bauba tolong pian arahakan karena sakandak pian pang menyuruh pian bepangkat engkau pian sembahyang engkau pian mengaji karena pian jadi bapak apa aja wajib mengaji itu kalau bang misalnya imbas sudah jadi kepala apakah bapak apakah ada wajib lagi mengaji bakawan lawan Tuhan udah misalnya asa bakawan lawan Tuhan kan perintah Allah Ta'ala kalau nih menuntut ilmu perintah Allah beribadah perintah Allah mantang-mantang bepangkat mantang-mantang bisi jabatan asa bakawan lawan Allah buktinya kada taat lagi lawan Allah lagi kada bepangkat bapak ibadat benar takabur kada takabur dengan sebab pangkat buktinya kada taat lagi lawan Tuhan. Jadi orang hendak bawi-bawa itu bukan hendak mencari pengaruh itu bukan sesuatu yang kada bukan mencari apa toh ngarannya mau ulah-ulah penampilan apa kada apabila ikhlas hidup kita apabila ikhlas kehidupan kita lawan orang itu berhubungan dengan kebaikan maka kita akan dicintai oleh orang lain. Jangan menyerahkan orang kenapa anak tuh kada pasian bener on seorang kada mengikut terus on seorang kenapa bini kada pasian kada menurut on seorang kada tapi maasil on seorang gara-gara seorang juga kurang nya apabila ya tadi apabila sesuatu nang kada baik itu nang merusak kepada kita dan kepada pandangan orang terhadap kita. Berarti muas lah nama-nama antoknya berarti muas kesian aja asa diranjang Saudi masih dilanggar nih lah asa diranjang dilanggar nih duduk asa diranjang mungkin habang-habang mata imbah pengajian dikira menangis jangan kau orang menciring mata abang pulang ya ketahuan orang taguring itu kalau bisa berdusta apabila mata pindah abang cilak pada orang bulingas mata orang kada bapaluhan nya bapaluhan orang kada baludah nya baliuran dan bermula mencukur sekalian rambut kepala terafdal bagi laki-laki juga. Begundul, tahulah begundul. Begundul itu lebih afdal daripada begunting menatak sedikit saja. Ini bagi orang nang umrah dan haji tadi. Selesai melaksanakan tawaf sa'i bagi orang nang umrah afdal langsung begundul. Habiskan sama sekali rambutnya itu lebih afdal kayak itu caranya.
Adapun perempuan, nah bibinian bang dan khunsa, maka yang terabdal bagi keduanya bergunting kepada jua. Jadi jangan begundul bibinian, begunting aja, minta tatakan sedikit saja rambut. Lalakian aja nang sunat begundul, lalaki bibinian kada. Ada sebegundul bibinian, kalau kamu bisa nyantak nuruti lalakian aja begundul, bingung am kadang bingung orang. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisa 'alan nisa'i halqun wa inna ma 'alaihinna taqsir wa inna ma 'alaihinna at-taqsir. Artinya yakni yang tiada wajib atas segala perempuan itu bercukur, maksudnya bergundul, hanya wajib atas mereka itu bergunting juga. Kada wajib bagi bibinian itu menggundul kepalanya, namun hanya untuk digunting saja. Dan makruh bagi perempuan bercukur, tetapi haram yang demikian itu dan makruh bagi perempuan bercukur bergundul, makruh, tetapi haram yang demikian itu atas istri atau gundik dengan tiada izin suaminya atau tuannya, jika kurang dengan dia istimta'nya atau jadi kurang harga sahaya. Kenapa ya? Apabila mengurangi perasaan cinta lakinya gara-gara begundul tadi, maka haram hukumnya. Makruh bibinian begundul, tapi bila bisi laki nama akibat akan laki itu muar maliat, maka kada jadi makruh lagi, haram hukumnya. Apa ini jer laki, apa ini tuyul lah no siaka. Jangan kepada dulu. Jangan. Atau jaka sahaya tadi berkurang, harganya bermurah, ada langkar lagi berambut tadi berlangkar benar, babaya ini habis kepala digunduli, maka lawan kaning pulang digunduli. Bibi niat becabut kaning itu kada boleh, ngatakanlah barang kalau ada di dalam apa tuh bacaannya, ada orang baca ramah, guru siapa tuh baca ramah, ujar siden. Ada guru siapa tuh bicara mah ujar siden, apabila bibinian tuh nah merarap kaning atau mencabut kaning, bulu kaning dan dicabuti, direrapi supaya bagus diaturnya seorang supaya rapi. Itu jesidin kena dibalas Tuhan bila kada bertaubat dengan curitan dari api neraka di akhirat. Kemudian di situ betulisan pulang, di sini betulisan kena di sini betulisan pulang, di kaning nang dicabutinya tuh karena di akhirat apa jar? Aku termasuk orang nang kada senang dengan nikmat-nikmat Allah. Jaka bahasa kitanya tuh, tapi bahasa Arab. Ana kufrun min ni'amillah. Aku termasuk orang nang kada senang dengan nikmat-nikmat Allah. Dicabuti kaning, habis nih, hanya ditulisi bahasa pulang, ditulisi supaya nyarat. Ada boleh nih tuh. Kurang hendak ditulisi itu tulisi aja, cuma jangan merusak nada. Tulisi kuning nggak di sini nah. Aneh ham. Ada muha bibinian tuh, oh ini macam-macam potongan make upnya tuh lah. Jadi ampih jadi manusia kayak is campur pulang muha. Di sini apa ngarannya nih? Di sini habang ya Allah, habang sini. Kemudian pulang di kalupak matanya biru. Kemudian pulang antara dua matanya nanina ampih hirang ampih. Apa pulang mang kayak mengkilap tuh nah, kayak silver tuh warnanya apa itu? Bibirnya habang, di sininya habang, ya kelak. Kalupaknya biru, kaningnya tadi ganal sudah tulisannya. Pinggir matanya tadi warnanya silver tadi. Itu di mana pulang di sini kan di manakah? Itu ungu pulang. Jadi kada kakaruan potongan lagi. Asa kayak wadai ada jo muha. Macam-macam lah.
Asak ada potongan manusia lagi tuh, ada lagi modelnya tuh. Asak kayak patung ada juga. Kayak wade ada juga, kayak campur ada juga. Bingung nang laki, bininya kah, lain kah? Pina. Dadak ulah kayaknya potongan. Han diubah pulang lah, padahal kan celak mata itu hirang kalau tak. Sunat memakai celak mata, apalagi bibinian itu dengan warna nang hitam. Muka ada hitam, kadede nang hitam nang hirang cari. Sunat memakai celak mata, dengan warna nang hirang. Ini ada wah ini kada hirang lagi, kada hitam lagi, ya silver tadi, kan lain sudah. Jadi jangan dicabuti bibinian, apa tadi ngarannya kaneng tadi jangan. Seadanya aja sudah. Pokoknya ada aja dah, langkar aja sudah. Paslon ini suatu pasal pada menyatakan segala wajib haji. Nah, masalah haji ulang. Tadi kan masalah apa? Masalah bercukur. Nah wajib-wajibnya masalah haji. Nya kan ada wajib, ada rukun, apa? Ada sunat, ada makruh, ada haram. Kalau hukum tah ada syarat, ya kalau itu hukum-hukum tah itu kalau terbagi ada beberapa macam tah. Nah, jadi tampulu kita mumpung kita hidup masih di bulan nang mulia, yaitu bulan Rajab, perbanyaklah kita itu membaca istighfar atau minta ampun kepada Allah. Karena bulan Rajab ini bulannya Allah. Bulannya Allah. Orang yang banyak beribadat, banyak membaca istighfar bulan Rajab, itu akan dibersihkan Allah sehingga menghadapi bulan Sya'ban Ramadan akan meningkat kebaikannya. Jadi pembersihan untuk menghadapi bulan-bulan yang mulia-mulia, yaitu Sayyidul Ayyam, Sayyidul Syuhur, bulan yang pimpinannya bulan, yaitu Ramadan, adalah pembersihannya mulai di Ramadan, mulai di Rajab ini dahulu nang behimat. Mulai di sininya dahulu. Banyak istighfar, banyak minta ampun kepada Allah, banyak bertaubat di bulan Rajab ini. Yang kada lawas lagi nih. Paling berapa hari lagi habis waktu bulan Rajab, Sya'ban pulang timbul. Nah, jadi tampulu waktunya kah? Waktunya masih di dalam bulan Rajab. Nya apa aja kalau kita tuh dosa kada ada lagi, apa aja bagus, apa aja nyaman, apa aja lancar. Ibadat lancar, rezeki lancar, urusan lancar, kebahagiaan lancar. Pokoknya apa aja bagus, apa aja lancar apabila dosa itu sudah bersih daripada diri kita. Apalagi di bulan Rajab ini termasuk bulan-bulan yang lebih diistimewakan Allah bagi orang-orang yang bertaubat atau orang yang minta ampun kepada Allah. Jadi pergunakanlah waktu di bulan Rajab ini di dalam kebaikan lebih daripada bulan-bulan yang lain, supaya lebih lagi kita kena di dalam bulan Ramadan. Itu yang diharapkan. Karena apabila orang tak beribadat di bulan Ramadan, nang baik ibadatnya, nang diterima ibadatnya, maka orang itu akan menjadi orang nang lebih bagus daripada sebelumnya. Karena intisari rahasianya Allah menjadikan manusia beribadat, menyuruh manusia beribadat lebih daripada bulan lain daripada bulan Ramadan itu adalah untuk menjadikan si manusia itu menjadi manusia yang bertital takwa, supaya la'allakum tattaqun, supaya menjadi orang nang takwa. Orang nang takwa itu adalah orang nang menjadi mulia. Karena Allah menilai, memberikan kemuliaan, dinilainya, dipandangnya dengan ketakwaan sang hamba itu tadi. Apabila hambanya itu tadi takwa benar, maka banyak benar Tuhan memberikan, meningkatkan kemuliaan kepada hambanya tersebut. Nah itu jadi anunya telah gunakan bulan Ramadan Rajab ini dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Perbanyak taubat, minta ampun. Bermula segala wajib haji atau sarwan dia bagus juga.
Orang menyaruh bulan Rajab ini. Nah, ini bulan yang dicintai, nang menggembirakan Rasulullah bulan Rajab ini. Luar biasa Nabi bahagianya di bulan Rajab ini. Karena bulan yang dimana pertemuan Allah dengan Rasulullah. Makanya Rasulullah luar biasa bahagianya di bulan Rajab ini. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala selalu memberikan kebaikan kepada kita, selalu menjauhkan kemaksiatan zahir kepada kita, zahir dan batin kepada kita, selalu mengabulkan hajat-hajat kita, urusan dunia maupun urusan akhirat. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, mala'al akwan, mala'al akwan, Habibi Muhammad, Muhammad, Muhammad.
محمد خير المرسلين. يا ربنا اعترفنا بأننا ترمى وأننا شرنا وشرنا فتم علينا توبة تصيد كل حوبة. اغفر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة وجيرة أصابة والمسلمين أجمعين ربي أسلم فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسولنا الله بكل سور صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عدد نصف صومي والحمد لله في الأد والتناهي. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب بفضلك لنا وقرابة لنا في ديننا مع كل أنثى وذكر. رب وفقنا لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخل أذكياء علماء نرضى بخير ونفر كل شر. ربنا اصلح لنا كل شؤون وكر برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا بس المنون. اغفر واستر أنت أكرم الستر وصلاة الله دوش المصطفى من الحق دعانا والوفاء كتاب الناس سبا وعلى الآل كرم شربا وعلى الصيب وصابه الغرام. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في الرضا ولا تولنا من سواك ولا تجعلنا من خالف ورقصا. وحسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.